Allahu, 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 Allah, Allah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bawa penerang, bawa cahaya, karena kuburan itu adalah tempat yang sangat gelap. Dan cahaya apa yang dimaksud oleh kuburan? Cahaya apa yang mesti kita persiapkan sebelum kita masuk dalam gelapnya kuburan? Dua mi bawang, Pak. Napasaki kuburue dua. Passadiai dua cahaya sebelum masuk ke dalam. Makkeda kuburue, cahaya sumpajang sunna'mu, nennia cahaya bacaan-bacaan Qur'anmu. Itu saja, Pak. Jadi ternyata ro sumpajang-sumpajang sunna'ta mancaji matu saba' napaterangi Puang Allah Ta'ala kuburu'ta. Baca-baca Qur'atta, Pak, mancaji saba' menerangi kuburanta. Jaji tajama lalo sumpajang sunnae, Pak. Pak, makkokkoro, Pak, mega siseng tau nacapa-capa sumpajang sunna'na. Banyak sekali napandang enteng mettonni yasengnge sumpajang sunna. Kira-kira aga saba'na nacapa-capa sumpajang sunna'na, Pak? Kalau saya memperhatikan, saba'na alena nacapa sumpajang sunna'na, nasaba' napahangi mofi ero yasengnge sunna, dilaksanakan mendapat pahala, tidak dilaksanakan tidak apa-apa. Kan rata-rata begitu cara kita memandang sunnah. Ipegau'i lolongekki appalang. De' ipegau'i tidak apa-apa. Makkeda anre gurutta to panritae, yakko makko mobaro carata pahangi yasengnge sunna, memang mompo memang yasengnge capa-capa. Mago de' massumpajang sunna, aja na sumpajang sunna bae. Dilaksanakan mendapat pahala, tidak dilaksanakan tidak apa-apa. Mompo memang capa-capana. Makanya jangan heran, Pak. Biasa lalo tu pura tebbang. Sudah azan, jeda azan dengan iqamah, biasa tu pengurusu masigi'e. Kan kita di Sinjai rata-rata mi sudah punya jam digital, Pak. Biasa pengurus masjid itu memberikan jeda antara azan dan iqamah itu 10 menit. Untuk apa? Untuk memberikan kesempatan makmum atau jamaah masuk ke masjid untuk melaksanakan salat sunnah. Tapi nasaba mompo capa-capana, nacapani. Naite pura tebbang, yalangi 10 menit, tuli celle-celle di jendelae, celle-celle di pintu masigi. Oh, engka mopa 8 menit. Aga napegau? De' nattama di masigi massumpajang sunna. Nacapa ro sumpajang sunna'na. Aga napale napegau, Ustaz? Nagettengi tole'na. Mattole. Betul, Pak? Pasti engka koe di laleng. Anessa. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cellesi, cellesi. Wah, masih ada 5 menit. Nagattesi sipappa. 10 menit dua pappa napaccappu. Nasyapai, napentingkangi ero tole'na daripada sumpajang sunna'na. Kenapa? Nasaba napahangi sunnah dilaksanakan dapat pahala, tidak dilaksanakan tidak apa-apa. Gangkanna tuli niso-niso tole'na, manyameng niso tole'na, de' nasanne alena kamo te di laleng. Kamoi pabbangnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la, baiccu sammenna, de' nangkalingai. Tapi sisenna ni tatassileng, tappa niso ciceng tole'na, nabuat tole'na, Pak. Nallupai passui rumpunna. Namattama mapperri-perri makkatabbere di masigi. Allah. Messu rumpunna, maddumpu-dumpu makkatabbere. Anak cilaka. Banyak begitu, Pak. Yalanni alena jeda 10 menit. Untuk apa? Diberikan kelonggaran, kesempatan untuk melaksanakan salat sunnah. Tapi tidak melaksanakan. Nacapai. Pekko carana pale, Ustaz, supaya de' gaga capa-capata? Ubah itu. Ubah cara pandang tentang yang namanya sunnah. Pekko carana, Ustaz? Ubah. Sunnah adalah dilaksanakan dapat pahala, tidak dilaksanakan rugi. Makkuro bateta, Pak. Yakko ipahangi sunnae, ipegau'i lolongekki appalang, de' ipegau'i rugi tauwe. Kalau begitu cara pandangta tentang sunnah, musti de' gaga capa-capata. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu saba'na nappasengekki anre gurutta to panritae. Makkeda, "E anak, padecengi tu, ajja lalo engka mucapa sumpajang sunnae." Nasaba magi? Nasaba memang iyatu sunnae ri lino derajatna sunna, tetapi wedding jaji matu ri ahera menre derajat alena mancaji farellu, menjadi fardu. Bisa jadi, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Di dalam kitab disebutkan, seddi wettu matti ri sori munrinna Puang Allah Ta'ala, ada sekelompok manusia diperiksa salat fardunya oleh malaikat. Na mega sebbo-sebbo'na. Aga naseng malaikae, "Ya Allah, iye lapong tauwe mega sisa sebbo-sebbo'na sumpajang parellunna, yaddampasani ranaka." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, jolo-jolo, magatti lanre mana. Jolo. Paressai, sappai, itai sumpajang sunna'na. Yakko engka mua sumpajang sunna'na, ale sumpajang sunna'na, nateppengi, natutui, najai'i sumpajang farellunna itu sebbo'e." Itulah maknanya kalimatnya toriolota, anre gurutta, makkeda, "Ajja mucapai sumpajang sunna'e, memang tu sumpajang sunna'e ri lino derajatna sunna, neka wedding jaji matti ri sori munrinna Puang Allah Ta'ala, menre derajat mancaji farellu." Bahkan engka to bicaranna anre gurutta almarhum Sasnawi. Makkedana, "Ajja lalo mucafa itu sumpajang sunna'e. Nasaba magi? Nasaba iyatu sumpajang sunna'e appunnangenna tolinoe. Sumpajang parellue appunnangenna Puang Allah Ta'ala." Salat sunnah itu milik manusia. Sementara salat fardu lima waktu itu milik Allah. Kan Puang Allah Ta'ala mabberangi lima wettu, Pak. Napegau'i, nalaksanakan Nabitta. Diperintahkan kepada kita umatnya. Sementara ero sumpajang sunna'e, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tettongengi. Tapi tentunya pasti dari perintah Allah. Agaro bettuanna, Ustaz? Coba taitai. Saya berikan ilustrasi. Jangan sumpajang. Pak, biasa lalo dia pahangi. Doi'na. Pak, doi itu magatti lanre ti pahang. Yakko idi padangkakki, pabbalu-baluki. Baja sangadi engka tau pole mabbere modal usaha 5 juta. Ipake ro modal 5 juta untuk mengembangkan bisnis kita. Pammasena Puangnge, berkembang itu bisnis, menghasilkan keuntungan berlipat ganda. Yang tadinya 5 juta, sawe mancaji 10 juta, ada keuntungan 15 juta, 20 juta, dan seterusnya. Baja sangadi yang punya modal 5 juta, engke pole lo malai, nalai, de'na masussa papanedditta. Kenapa? Sudah ada keuntunganta. Begitulah gambarannya salat sunnah. Baja sangadi, yakko engka mua ipegau sumpajang sunnah, baja sangadi nale pemeng Puang Allah Ta'ala sumpajang lima wettue, pammasena Puangnge, alhamdulillah, engka mopa idi appunnatta. Jaji aja lalo tacapa sumpajang sunnah. Pak, biasa memang tu, Pak, matane memang kitu. Assumpajang sunnah ki, aja sumpajang, khususnya di masjid. Kada magi tau suro te massumpajang sunnah di masjid, Ustaz? Bukankah Nabi melaksanakan salat sunnah di rumahnya? Betul. Cocok taseng itu, Pak. Iyaro Nabitta napegau sumpajang sunnahna di bolana. Neka parellu ibandingkan bolana Nabitta sibawa bolata, bedai, Pak. Iyaro bolana Nabitta, seddimi renring nadduai masigi'e. Iya tosi di bolata, 1 kilo. Aja pappada-pada bolata sibawa bolana Nabitta. Iyaro Nabitta memang tonga massumpajang sunnah di bolana, tapi memang dengan mattama masigi. Iya tosi idi, mabela 1 kilo, Pak. Nabi nyata tommi laona ada. Namuni 1 kilo bolana Nabitta, tette metto Nabitta napegau sumpajang sunnah di bolana. Apa matinulu Nabitta massumpajang sunnah. Iya tosi idi lakuttu, di masigie lagi, masompu iyarega matane aleta sumpajang sunnah. Lebbi pa sompunna, lebbi pa tu kuttutta, lebbi pa tu tane'na yakko massumpajang sunnah di bolata. Kan begitu, Pak. Di masigie, tempat yang paling nikmat, tempat yang paling ringan, tempat yang paling nyaman, tempat yang paling tenang untuk beribadah kepada Allah. Namatane mopa aleta massumpajang sunnah. Yakko engka tau matanei alena, engka tau masompu pappaneddinna, makuttui alena massumpajang sunnah di masigie, lebbi pa matu tu kuttunna, tane'na, sompunna pappaneddinna mappegau sumpajang sunnah di bolana. Sudah pasti itu, Pak. Pak, di bolai mega siseng gala-galana. Lesu te di bolae, tegani matu chat-chatna anggotae. De'pa nasiaga, merrangi ana'e, keda, "Epa i anakmu." Pura si epa ana'e, terisi mbakna. Kada sulappai iya. Mega siseng gala-galana. Makanya saya tekankan kepada kita semua, yakko taulle metto yasengnge sumpajang sunat di bolata, afdalnya di rumah. Tapi yakko de metto taulle, apa mega memang tu anuna, Pak, mega halanganna. Apalagi makkunrai, tegani lo menonton sinetron, tegani lo menonton Liga Dangdut, tegani asenna, sinetron India, tegani Korea. Wah, pada maneng lain maneng. Lakkaina kasi lo menonton golo, alena lo menonton sinetron, terpaksa di urane mengala tauwe, Pak. Mengala, Pak, seddi mi televisi. Lebbi mitu de yago, anu, de menonton paggolo daripada de taggolo. Tega coba. Tapileini coba, Pak. Coba tega tapilei. Lebbi mitu te de menonton paggolo daripada de taggolo. Terpaksa kada nonton pale. Daripada laba anggotae. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, assumpajang sunnaki, Pak. Aja tacapa sumpajang sunnata. Karena itu yang akan menjadi penerang dalam gelapnya kuburanta. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, cahaya yang diinginkan oleh kuburan kita bawa ke dalamnya. Setelah salat sunnah, yaitu bacaan-bacaan Al-Qur'anta. Angngajiki, Pak, angngajiki, Bu. Apa iyatu matu mancaji cahaya ri laleng pettanna kuburu'ta. Angngajiki. Alangkah disayangkan sekarang ini, Pak, di akhir zaman. Mega naseng alena selleng, marre songko'na, makessing bida'na, tapi sisenna disuruh mangaji, mengngai alena. De' nulle bacai. Dan ternyata memang Al-Quran ini oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam napusarani Nabitta 14 abad yang lalu. Nabi sudah risau tentang Al-Quran ini. Aga naseng Nabitta, baja sangadi di akhir zaman engka seddi matu wettu Al-Quran tinggal tulisan. Di zaman sekarang kita ini sudah dapat bermunculan, Pak. Taite KTP-ta selleng. Bahkan di bolana peccantik dita karena kaligrafi yang menghiasi dinding-dinding rumahnya. Sisenna disuruh bacai mengnga alena. Mulai mau baca tu, ai, de' wisseng bacai. De' wisseng tega ulu, tega ikko, nasikalu-kalu tawita. Kan begitu, Pak. Coba taite toro lota, Pak. Orang-orang dulu itu betul-betul menekankan yang namanya bacaan Al-Quran. Di tahun-tahun 80-an ya, Pak. Saya masih ingat itu kecil-kecil, beccu-beccu mopa. Tahun 80-an. Pura te massumpajang mangaribi, mappabbetta maneng setiap rumah itu mengaji, Pak. Anakna ga, emakna ga, bapakna mangaji. Ataukah de' nangaji di bola, nasuro tu biasa idi lao kada lao mangaji. Nataro elo'na to riolota, aro tomatoatta riolo mai macca anakna mangaji, biasa lalo nabarasa, Pak. Engka tu ada istilah itu na efe. Saya masih dapat, Pak. Yakko de' telo mangaji, engka tu buli-buli tu, anu, bambu-bambu kecil di fattur yang tappa langsung, elo mopo. Bahkan pernah saya, Pak, dapat itu terlambat ka mangaji, maccekke ka, Pak. Balo-balo waccekkengi sementara mangaji. De'gaga lolong kapang. Saya itu balo-balo, Pak, waccekkengi mangaji ka. Nataro elo'na ro tomatoatta, macca mangaji. Bahkan engka tu biasa ancamanna tomatoatta. Aga nancangaki kedai. Lao mangaji baco. De' tu mulle matu botting yakko de' mangaji. Saya tu masih ingat itu, Pak. Wangngerang-ngerang lalo. Oh, iya tu pasabari matinulu ka mangaji, apa elo ka botting. Ternyata setelah saya kawin, memang maddupa. Bukti. Apa iyaro riolo mai, Pak, yakko manre temme tau iye bottingnge bacai, pangima jello'i. Kan sekarang tabbale i. Tabbale, Pak. Pangima bacai, bottingnge jello'i. Kan tabbale. Itulah makanya to riolota napoada makkeda, "Eh, baco, angngaji ko mbe, de' tu mulle bottingnge yakko de' misseng mangngajie." Sappai cara ro to riolota supaya maddupa ro kalimae. Bikinlah acara yang namanya mappanre temme. Ri wettunna manre temme, iya mettoro bottingnge bacai, pangima jellorengngi, supaya maddupa ro kalima ancamanna to riolota. mattangnga iyaro sesae depa nabotting, weh, bahaya pale tu e. Parellu metto kita magguru mangaji, apa alena metto bacai. Sekarang kan isappareng metto anakta idi makuttu mangaji. Pappangngi mabbacai, bottingngi majjello. Nabacani Wadduha pangngimang, alena najello Alhamdu. To masala-sala memang bottingenna nanae makkokoro pa. 1 bulan, 2 bulan cerai. Pak dega barakka'na. Nah, biasa lalo tu bida, bocok loko mangaji. Oh, nagiling bapakna kada. Ah, aja na bae, Pak, tasuroka mangaji. Kada magai. Kada pangimammu matu bacai. Aro. Itu orang tua dulu luar biasa, Pak. Bahkan idi riolo mai, Pak. Masussa tu mangajiki. Depa nawedding te maenre mangaji di bolana gurutta yakko de napenno maneng pantenna. Saya masih dapat itu, Pak. Bahkan saya dapat itu buah bila-bila. Di alamana ro lise'na, Pak, iyaro ya dilempa. Tappaloso, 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 ye mottoro penno, penno, gangkana sitengnga meni lettu. Betul, Pak? Coba. Pura si penno maneng si bempana gurutta, de sia mangaji tauwe, asserikko dolo. Selesai te mallaliwae, selesai tauwe masserring, menre te mangaji, sijori simi, selesai. Coba, meittangi te majjama dan pemangaji. Tapi maddupa, Pak, to riolota tu mangaji maddupa. Kenapa? Mangeje to riolota. Alefu riasenna a, ba riasenna ba, ta riasenna ta, alefu dafenna u, alefu riawana i, ba dafenna bu. Kan begitu, Pak. Ya, anak-anakta makkokoro magampang ni, tappattudanna a. De'na gani sekadar magi a. Itanai matu, kenapa dia bisa menjadi a? A? Kenapa memangi a? Coba to mangejae, Pak. Itanai kada magi ro yaseng a, pasti makkeda alefu engka barisi niase. Kan begitu. Anakta makkokoro pokona kada a, a. I riawana i, ha riasenna ha, iha. Palefana iha. Alefa. Kan begitu. Coba anakta, Pak. Ah, saya pernah itu terapkan mallali wae, Pak, di rumah saya. Sebelum mangaji ananae, usuro mallali, iyarega masserring. Bajanna de makkutu maneng lo mangaji. Utelpon kada magi de mangaji anggotae. Kada ai, ejjana Ustaz. Teani lo mangaji. Kada magi, maposo gare. Menengka, tapalelli wae gare. Kada tatini pale ajana pale upallali wai. Bajanna, iyaro bapakna nasuro meto lo mangaji, tapi naparikantong dua 500 sebbu. Napasengi, kada tino de, laono mangaji mbe. Kada mai 500 sebbu, Pak, kada. Yakko nasuro ko matu ustaz nu mallali wai, ponceng itu 500. Kada le diaga, Pak? Kada aja na tasuro ka mallali wai, Ustaz. Engka na poncaka 500 bapakku. Iyana tau telliang anu pompa wai. Aro. Nasappara metto anakna makuttu. Namanja lanrei. Itu barakkana paddissengi riolo mai, Pak. Karena usaha kita yang betul-betul berbekas, dapat saltu ilmu. Makkokoro manyameng ni. Coba tete pondok pesantren sekarang, Pak. Fasilitasnya sudah bagus. Ah, sudah ada kamarnya, lengkap dengan spring bednya, engka tona kelambuna, bahkan cuci pakaian, engkana laundrynna, bahkan caterinna, Pak. Riolo mai di, Pak, mappondo, ih, mijana tommi. Yakko de mutiwi kasoro, allante ko. Yakko tappere mi tu, biasa tappere gulung-gulung itu yang dianyam itu, Pak. Mabbate-bate buku. Itu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, angaji ki, Pak, angaji. Kenapa? Nasaba akkeda anre gurutta to panritae, de gaga baca-baca riaseng lebo'na tanae tenri baca, tenrelolongki appalang sangadinna baca-bacana Al-Qur'anul Karim. Makkeda Nabitta, nigi baca seddi hurufu ri lalenna Korangnge, lolongeng 10 adecengeng. Mendapatkan satu huruf, mendapatkan satu kebaikan. Makkeda Nabitta, de wakkeda-keda alif lam mim itu seddi hurufu. Neka alif itu satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Yakko nigi-nigi tau baca alif lam mim, majeppu nabaca tellu hurufu, lolongengi 30 adecengeng. Coba nih. Manyameng, Pak. Makanya mengaji, Pak. Kada magi paling Ustaz. Tasuro la mengaji na matoana. Kabur-kabur pakkitaku. Itu sebenarnya susahna metu idi, Pak. Diobbi lo mangaji mega siseng alasatta. Pak, talo mangaji, keda aja na Ustaz, keda magai, kabur ni pakitakku. Oh, angaji diobbi ra kabur pakitanna. Janda mabela naita mua. Iyaro ko rumaiye di Palopo mega. Iya di Tiko Lampe, insyaallah. Lebbi pacakkana matanna. Coba. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angaji ki, Pak. Ngaji ki, Bu. Degaga alasang temmangaji tauwe. Kenapa? Karena kuburan yang akan kita tuju adalah tempat yang gelap. Dan salah satu penerangnya adalah bacaan-bacaan Al-Quran. Baca ki. Keda magani pale Ustaz, yakko dega wisseng mabbaca kasi. Namatoana, malasa-lasa tonna, ataukah masibukna, megani jama-jamang, ndak ada kesempatan. Iyaro agamata, Pak, memudahkan. Mudah. Yakko de gaga kesempatatta na, karena beberapa alasan, di antaranya usia sudah menua, kesehatan sudah sakit-sakitan, pekerjaan sudah banyak, kegiatan yang lainnya, sibuk tauwe. De'naga kesempatatta mangaji, lao ri ustaz e atau di rumah-rumah Quran atau di tempat-tempat pengajian, ada jalan keluarnya. Kedaga Ustaz, musti tu engka tahafala baca surat-surat pendek. Betul, Pak? Saya yakin dan percaya yang hadir di sini, ibu-ibu di laleng. Engka mau ibu-ibu di laleng? Engka mau, Bu? Sama ki apa? Jaka muaseng mate di laleng. Engka mau baca surah-surah pendek tahafala, Bu? Engka mua? Ke sudah cerai mi tahafala. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko de mettoga kesempatatta, cukup surat-surat pendek yang kita hafal, maka de anre gurutta to panritae, iya tonna tu nak mulang-ulangi, mupannennungi baca esso wenni. Ulang-ulangi itu, Pak. Elo te matinro, tabaca Qul huwallahu ahad. Tabaca Qul huwallahu ahad. Kada, de nalancar, Ustaz. Kada, Syekh, Qul huwallahu ahad lancar? Iya, Ustaz. Kaya ko de si tahafala Qul huwallahu ahad, engka mopa Qul a'udzu birabbil falaq. Pada-pada, Ustaz, malampe atu. Kada itu tawale, iya de tu apa, astagfirullah. Yakko de tahafala Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, kan engka mopa Qul a'udzu birabbin nas. De to nalancar, Ustaz, asyik, de nagaga sedettu. Yakko de si tahafalai, Pak, Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Yakko de tahafalai Al-Fatihah na. Kedaga tosi diaseng Al-Fatihah, Ustaz? Asya. Namu Al-Fatihah de tu misseng be. Yakko de si misseng Al-Fatihah, Alhamdulillah. Yakko de tona tahafala Alhamdulillah, na dimai di bolai, ya tosi mangajiangi. Na de na tosi diangketa. Namu Al-Fatihah sula Alhamdulillah wafat. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baca koraki, Pak.